Mi a good youth, yuh know. Mi a good youth. What is the true definition of a good youth? Tell mi now. Batty boy, what is the true definition of a good youth now? Go suck yuh mama, nuh question mi. Go suck yuh mama, lion fish. Suck yuh mama, nuh question mi, batty. Yuh must be life support, hey, pussy. Come nuh tell mi bout mother 50 more time, nuh pussy, 'cause mi nuh have none, bredda. Go suck yuh mama. Yo, bring yuh mother. Hear mi a seh, bring yuh mother, bring yuh mother fi mi fi come suck out pussy. Yo, mi nah no mama, mi nah no mama fi suck out. Bring yuh mother come mek mi suck out yuh mama, lion. If yuh mama dead, sorry bout that. Hey. Bring yuh mother come mek mi fuck out yuh mother hole. Mek mi show yuh how yuh deal wid vagina. Mek mi show yuh what it is like being straight. Come. Come. Suck yuh father pussy. Go suck Destiny, batty boy. Or Destiny a suck yuh. Bumboclaat. Yuh get troll till yuh dunce. Yuh get troll till yuh dunce. Yuh get troll till yuh dunce, batty boy. Yuh nuh see dat? How much people yuh have over deh a watch yuh? Pussy. Yuh know, eh? Go suck yuh mama, boy. Eh? Mi nah no mother fi suck, dawg. Bring yuh mother come mek mi suck her out, dawg. Yuh mother dead? Yuh mother dead? Yuh mother dead? Yeah, mi mother dead, dawg. Bring yuh mother come mek mi kill her wid some fuck. Go suck yuh father then. Sorry bout that. Go suck yuh father then, pussy. Bring yuh mother come mek mi kill her wid some fuck. Suck yuh father, man. A 800 fish over deh a watch. And a 1.3K straight people over yah. Suck yuh father, man. Yo, if yuh deh deh inna space right now, unu straight yuh fuck, seh straight. Right now, no gunman, no. If unu nah beg a lion a dis bumbo.